Por sera e porta aki pa mi. Aleluya. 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 Aleluya, Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Haleluya. Santu bo ta, Rei. Poderoso ta bo nòmber. Haleluya, Señor. Oh, Tata Santu, felis meinta, rumannan. Pueblo di Dios, felis meinta. Sea bon bini meimei di nos, Spiritu Santu. Laga nos yama Spiritu Santu. Bon bini. Kaminda nos ta einanan, kaminda el a e lugá bira santu, e tera bira santu pa nos por adorá e Dios santu, santu, santu. Huntu ku su santunan, huntu ku su prins, ku su prensnan, ku su reinan, ku su santu santunan tambe nos ta. Huntu ku su angelnan pa nos bin i ador'Ele. Laga nos adorá nos Dios. Entregá tur kos ku nos por entregá, e pesonan den nos kabesnan, e pensamentunan den nos mente ku no por bira un estorbo pa nos por risibí e palabra awe meinta den unidat di un spiritu, den unidat di un akuerdo, ami ku mi kasá, nos pastor Elton Jansen di Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, ami mes komo profeta den e ministerio ta yama Dios danki ku e oportunidat ku nos tin pa kada dia pa nos por sirbi nos Rei di Gloria, e Rei riba tur reinan, e Santu, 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 e Dios poderoso, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob i Israel, awor e ta nos Dios tambe. Laga nos sirbi e Dios aki ku humildat. Un kurason limpi i puru, i nos ta bis'El pa E no kita Su Spiritu Santu for di nos. Amen. Danki, Señor. Danki, Abba Tata, for di pa e djaweps aki. Dje seis di juli, haleluya Tata, ki precioso ta ora rumannan bini huntu, ki dushi ta pa rumannan bini huntu Tata, ku bo gracia bo ta trek nos, ku bo gracia bo ta pone nos hala nos huntu, reuni nos huntu for di tur e kuater skinanan den e mundu aki. Bo santunan ta bini huntu den spiritu i bèrdat, kaminda nos ta bùig nos kabes, kaminda nos ta dobla nos rudianan, halsa nos mannan, entregá nos bida kompletamente den bo man komo un sakrifisio bibu pa adorá bo. Pa adorá bo n'e altar di grasia, e altar ku ta purifiká nos, limpia nos, santifiká nos, ordená nos, renobá nos, restourá nos. Pasobra bo palabra mes ta bisa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini serka nos, Señor. Laga bo Reino ku ta den nos kaba, esnan ku a entregá nan bida na bo, Señor. Laga bo Reino manifestá awe, e Reino di lus, e Reino di poder, e Reino di santidat, e Reino di grasia i miserikordia, e Reino ku tin bo spiritu, e spiritu di bèrdat, e spiritu di Santidat, e Spiritu ku ta resusitá, e Spiritu Santu ku a inspirá henter e Beibel i a siña nos patriarka i matriarkanan konforme bo boluntat ku ta pará skibí den bo bukinan, den bo profesianan, den bo salmonan, kantikanan, alabansa i adorashonnan. Den bo buki di bidanan, Señor. Den bo bida, den bo buki di huisionan, Señor. Den bo buki, Señor, e bukinan ku bo a skibi nos nòmbernan den dje pa pasa di morto pa bida, i bida i bida eterna. Haleluya. Tata, nos yama bo danki pa e bida eterna ku bo a duna nos. Pa duna nos un Rei, e Rei di gloria, e Rei di hustisia, e Rei di mahestat, e Rei riba tur otro reinan. Señor, nos ta bo danki pa kada kada kabes di kas, kada matrimonio, kada esposo, kada esposa, kada famia, kada kas di famia, kada yunan, Señor, tantu yunan hòmber i yunan muhé, Señor, nan lo bin hasi i adorá, alabá e úniko Dios ku ta duna speransa, e úniko Dios ku tin bida i morto den su man, e úniko Dios ku tin Spiritu Santu, aleluya, e úniko Dios ku ta mustra nos e kaminda, e bèrdat i bida eterna, e úniko Dios ku bo ta, Señor. Aleluya, esun ku a traha shelunan, esun ku a traha e tera, a traha e lamannan i tur loke ku tin den nan, Señor, ta abo, Adonai. Ta abo, Adonai. Pa un motibu, pa alabá bo ku tur lokual ku tin rosea tin ku alabá bo, tin ku adorá bo, tin ku hasi bo boluntat aki riba tera meskos ku den shelu. Tata, den mesun poder i gloria, den unidat di un spiritu, di akuerdo ku mi kasá, Señor, nos ta hala e unshon ku ta riba nos bida, e unshon ku bo a pone riba nos bida pa kibra tur yugo desigual, pa kibra tur desakuerdo, pa kibra tur desunion entre rumannan, pa kibra tur poder di skuridat, pa kibra i eliminá tur e piedranan di tropieso, pa basha tur e Goliatnan, e strongholdsnan abou, tur adikshon abou, tur ídolonan abou, Nehustan ta baha. Jezabel ta baha, Babilonia nan tur ta baha, tur e reinan ei ta baha, tur e prinsipado, e potestatnan, e gobernantenan di skuridat ta baha, angelnan kaí ta baha, angelnan, serafinnan, kerubinnan ta bo dilanti, Señor, pa dobla nan rudia i risibí e poder di abo. Tur poder ta bini di abo. Tur poder ta bini di abo, Señor. Tur gloria ta bini dor di abo. Tur sanashon ta bini dor di abo. Tur kura ta bini dor di abo su yaganan, Yeshua. Laga bo manifestashon manifestá awe dor di bo yaganan, sanando e enfermonan meimei di nos i p'esnan ku nos ta roga p'e, sklama p'e, por wòrdu saná, primeramente den nan spiritu i tambe den nan mente, kaminda e mente ta haña pensamentunan di desobedensia pa desobedesé abo, Señor, i desobedesé nan yamada, desobedesé kisas nan fe. E fieldat ku nos kada unu mester tin, Señor. Laga nos ta fiel manera abo ta fiel bo palabra. Bo palabranan ku ta wòrdu papiá dor di bo boka i no ta regresá bashí te ora ku nan hasi e propósito pa lokual ku bo a manda nan aki riba tera. Señor, ke mesun palabranan ai ku bo a skibi den bo buki santu, Bo Bijbel santu, bo bo palabranan poderoso, fuerte, palabranan pa instruí, palabranan ku ta santifiká, palabranan ku ta liberá, palabranan ku ta siña nos, guia nos, purifiká nos. Señor, manifestá bo palabranan den spiritu i den bèrdat den e kurpa di hende ku ta bo tèmpel, Señor. Manifestá bo palabranan, Señor. Manifestá bo palabranan, Yahweh. Manifestá bo poder di sanashon, di milager, di resurekshon. Manifestá, Señor, poderosamente bo por mas di loke nos ta pidi. Mas di loke nos ta resa, mas di loke nos ta sklama, ta bo ta e poderoso Dios di Israel, e guardian di Israel ku no ta drumi, no ta kabishá. Tata, glorifiká bo mes den e enfermonan. Glorifiká bo mes den e enfermonan. Haleluya. Glorifiká Señor den e lamnan kaminda nan lo kana, den e siegunan lo mira, haleluya, den e surdunan nan lo tende, haleluya, e bos di bo profeta, e bos di bo Spiritu Santu, haleluya, entroná, Señor, entroná, entroná den nos boka. Den nos kurason, den nos mente, Padre, individualmente i tambe generalmente, Padre. Nos ta bo nashon, un nashon skogí, un nashon di saserdotenan real, di rei ku reinanan pa sirbi bo aki riba tera. Nos t'ei pa sirbi bo, Señor. Ata nos aki. Ata ministerio mi ta bendishoná internashonal di akuerdo i den unidat di un spiritu ku e pastor, e kabes di e ministerio. Haleluya. Tata, deramá di bo unshon riba kada miembro di e ministerio. Deramá, deramá mas di bo zeta riba nos. Deramá, ungi nos lepnan, Padre. Ungi nos lepnan. Ungi nos lenga, haleluya. Ungi nos mana, ungi nos kabes, basha bo zeta riba nos kabes. Basha bo zeta, Padre. Abba Tata, basha bo zeta. Basha bo zeta riba nos kabes. Ungi nos lepnan, kita tur impuresa. Kita tur impuresa ku nos por a papia kuné ku nos boka. Tur lokual ku nos a usa nos boka kuné, Señor, limpia nos boka, laba nos boka, santifiká nos boka, nos lepnan, nos lenga, pa nos por hasi manera abo ta hasi. Pa nos por tin e poder i e forsa i e fieldat i e fe pa hasi tur lokualnan abo a skibi i ke pa nos hasi. Felis mainta pueblo di Dios, rumannan spiritual, rumannan santu. Laga nos entregá e dia kompleto na Dios, e dia den unidat, den un akuerdo, den un akuerdo. Kiko e palabra un akuerdo ta nifiká? Kiko unidat ta nifiká? Kiko bo ta spera di un akuerdo? Kiko bo ta spera di unidat? Amen. Ta palabranan ku nos tin ku puntra, preguntanan ku nos tin ku hasi nos mes tur dia. Pasobra kaminda tin dos òf mas, einanan Dios ta. Kaminda tin dos òf mas, Einanan Señor di señornan ta. Kaminda tin dos òf mas, einanan su presensia ta baha. Kaminda tin dos òf mas den un akuerdo. Amèn. Tur kaminda ku tin desakuerdo awor aki, nos ta pidi bo, Señor, pa kita desakuerdo, pa nos ta den un spiritu. un unidat, un komprondementu, un desernimentu, un skuchadó. Habri nos oídonan kaminda nan a wòrdu será pa desobedensia, pa desakuerdo, pa motibu di pleitu, di rabia, Señor. Asta kaminda nos mes a bira duru den nos kurason pa nos tende bo bos. Pa nos por tin temor di bo riba e tempu aki. Pa nos haya temor den e temporada aki, den e dianan aki di nos bida. Pueblo di Dios, nos mester ta den un akuerdo pa e kosnan por sosodé den unidat, den spiritu. Spiritu ta nifiká kosnan invisibel. Kosnan ku bo no ta mira ku bo wowonan natural. Amen. Nos ta den un akuerdo awor aki nos a drenta den e reino selestial, e reino invisibel ku Dios deramá i duna kada unu di bosnan i ami e desernimentu. Desernimentu ta wak ku bo wowonan spiritual. E rondó di bo, e reino, e mundu invisibel, invisibel tin ku bira visibel pa bo por mira den spiritu, pa bo por mira i alkansá. E pleitunan, e gueranan spiritual, e batayanan spiritual. Ami ku bo ta aden. Bo ta den un bataya spiritual. Bo ta den kisas un guera spiritual. Pero pa falta di komprondementu, bo no ta komprondé dikon bo ta haña yen yen sintimentunan robes, sintimentunan òf gananan, emoshonnan ta lanta. Hopi kos ta pasando ku bo no ta komprondé, pasobra pa falta di komprondementu. Dikon bo no tin komprondementu? Bo atakenan no ta mi atakenan, bo batayanan no ta mi batayanan. Mi por, nos por yuda otro. Abo mes tin bo mes kurpa, bo mes wowonan, bo mes nòmber, bo mes kas, bo mes yunan. Kisas bo tin un esposo, un esposa, bo tin ku haña komprondementu for di e Beibel. Dios a pone e Beibel aki komo un muestra, komo un gids, komo un ayuda for di e punto di Beibel, pasobra niun hende no ta Dios, nos ta ayudantenan di otro. Nos a bini riba e mundu aki komo pekador, den piká nos mama a konsibí nos, a haña nos. Ami ta un yu kasá den, ami a nase den un matrimonio, ta tur hende ta nase den un matrimonio. Ainda mi ta den, mi ta un pekador. Kada pekador ku nanse den e mundu aki mester di wòrdu librá di e lei di piká ku ta bisa pago di piká ta morto. Kuminsá haña komprondementu, entendimentu, pone bo focus, pone bo focus pa bo tende E bos di Dios dor di e profeta. Paso tin hopi falta di komprondementu meimei di e yunan di Dios. I Dios no ke pa nos keda ku falta di komprondementu. Hesus ta bisa den su palabra, den e Beibel, no ke, no, no laga pa e trikinan, e trampanan di e enemigu ku ta diabel ta deskonosí pa bo. Deskonosí pa bo. Amen. No laga e e orashon aki, e lèsnan ku bo ta haña, e pèrlanan, e e rubínan, e pan di kada dia tur meinta di djaluna pa djabièrnè ministerio mi ta mendishoná internashonal ku a wòrdu duná dor di Dios pa e mundu aki wòrdu siñá dor di e profeta dor di e pastor yuda nos kada unu pa bo no ta lanta pleita òf diskutí lokualnan ku e ministerio ta hasi pa bo pa bo kas pa bo famia. No tira bo pan p'e porkonan ku bo ta haña tur meinta. No tira bo perla ku bo ta bin buska tur meinta pa porko, pa kachónan kome. Amen. Ta kosnan poderoso nos ta den. Ta kosnan santu nos ta aden. Ta kosnan di bida eterna nos ta den. Òf pa bida òf pa morto eterno. Mi no sa kua bo ta skohe p'e. Ami lo bisa bo manera Dios ta bisa, skohe pa bida. Skohe pa bida. No skohe pa e kosnan di e mundu aki ku lo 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 pasa bai. E mundu aki tin sentensia kaba, ta sentensiá kaba. E palabranan ta skibí kaba, e sentensianan ta skibí kaba. E, e sentensianan no por veeg nan, ni maske kiko ami òf abo hasi, bo no por veeg e sentensianan. E sentensianan a wòrdu duná dor di e Kreador di shelu, di tera, di laman, ku tin ku a traha nos komo su imágen i semehansa, a traha bestia, a traha solo, luna, strea, universo, tur kos. E sentensianan t'ei kaba. Bo no por veeg nan. Bo no por veeg nan. Amen. Kiko ta e sentensianan? E sentensianan ta ku solo lo pasa bai, luna lo pasa bai, shelu lo pasa bai, mundu lo pasa bai, e úniko ku lo keda pará pa eternidat ta su palabra. I nos ku ta biba den su palabra lo bini bek den e New Jerusalem kuné pa biba den eternidat, kaminda no tin morto, kaminda no tin dolor, kaminda no tin lágrima, kaminda no tin enfermedat, kaminda no tin pleitu, diskushon. Nos lo biba ku leon ku kolebra, nan lo no pika nos, nan lo no habraká nos. Ki bo ta skohe p'e? Bo ta bin tur meinta den orashon. Bo, Dios a duna nos misericordia pa lanta nos, el a supla su bida, hopi lo no bai lanta awe meinta. Hopi lo no bai lanta awe meinta. Hopi hasta wordo sentencia pa aki ratu nan muri. Aki ratu nan bira malu. Curasonnan para. Avionnan por kai, treinnan por dal. Eseinan ta Dios so sa ki ora nan ta sosodé of kon nan tin pasa, pero e dia a Dios a traha e dia pa nos gosa den, pa nos regosihá, pero kuné. No pa bo bai bebe ròm, huma sigaria, bai kasino, bai buska muhé, bèl, hòmber, hasi lokualnan ku bo ke. Amèn. Nos tin ku posishoná nos mes den e leinan. Nos tin ku posishoná nos mes den e leinan pa bo no pèrdè bo tempu na kosnan ku ta pasahero, kosnan ku ta pasa bai, na burecheria, na ròm. Henter dia kore aki kore ya, bai trai trabou. Gana tantu salario, gasta tur bo energia sin buska bo bida eterna pa bo gana bo bida eterna, gana bo alma bek, gana bo spiritu bek. Ta ora pa kue e kosnan eterno bek. Bo tin ku pue bo bida bek ku Dios a duna bo, e bida eterno. Tur hende Dios a duna bida eterno i un oportunidat pa skohe pa bida eterno. Pa skohe p'e bida eterno bo tin ku bai biba e prinsipionan, e leinan di e bida eterno ei ku bo a skohe p'e. Amen. Pa falta di komprondementu, ainda bo no ta para stabil, ainda bo no ta para riba e baranka ku no por move, ku ta Kristu Hesus. Bo ta un pia den, un pia afó. Bo ke hasi e kosnan di mundu, ku ta e karni, anto bo ke hasi e kosnan di e di Dios, ku ta e spiritu. E spiritu ku e karni ta bringa henter dia konstantemente, konstantemente, konstantemente tin un guera rondó di bo, rondó di mi. Awor aki tin guera, guera pasobra e e profeta ta sintá riba e stul selestial, e stul pa duna enseñansa, estudionan spiritual. Kosnan invisibel ku tin ku bai bira visibel, kosnan ku no ta hasiendo tin ku wòrdu hasí, kosnan di Dios eterno. Ayer ami ku pastor ta tin un estudio masha haltu mes, un estudio di lidernan, un estudio di prinsipado i potestatnan, diosnan, diabelnan, reinan. Kosnan ku ora bo papia ta den nivelnan hopi haltu, pasobra ta kosnan haltu nan ta. Haltu asta den bo kabes. Haltu asta den bo kabes. Kiko bo tin haltu den bo kabes? Kiko bo tin promé den bo kurason? Kiko bo tin n'e mes momento ki ta pensando? Kiko bo tin ta hasiendo ku bo tin ku kore tras den mundu? Kore kore hasi tur kos. Anto tin e asta e tendensia den sirbidónan di Dios, Mi tin ku hasi masha hopi kos mes pa Dios. Pero Dios no a bisa bo hasi nada. Ta bo pastor a bisa bo hasi tantu kos asina? E ta hòrta bo tempu. E ta kita bo tempu di konektá, di rekonektá bon ku Dios. Pasobra e diabel ta bon riba kita tempu, kita bo focus, kita bo mirada. Bo ta tur na angustia. Bo ta manera un ladron ku ta wak ta lur pa hòrta. Pero no ta abo, t'e diabel ta pone bo hasi asina, ku bo ta bira intrankil. Bo no ta den pas. Risibí bo pas awe. Kada unu di nos rumannan, Kenneth, Pastor Elton, huntu ku mi den unidat, laga nos Deklará pas riba otro, Jeanette, e otro rumannan Sandra. Laga nos deklará pas den Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, e pas ku ta surpasá tur nos pensamentunan, e pas den nos kurason, e pas den nos mente. Bin, Señor, trese bo pas. Laga bo pas reina den nos mente. Laga bo pas reina den nos kurason. Laga bo pas reina den nos matrimonio, den esnan soltero, den esnan soltera, pa nan keda trankil warda riba nan esposo i esposa. Si bo no tin pareha, warda trankil, chill out. Tin hopi kos mas pa hasi ku en bes di kana tras di buska pareha. Un pareha no ta ken ku ta, bo tin ku respetá bo pareha, bo tin ku balorá bo pareha. Ta kosnan di balor, ka pèrdè balor. Kosnan di balor, bo kurpa. Abo ku mi su kurpa ta un tèmpel, e spiritu di santu di Dios ma biba den manifestá. Amèn. Esaki ta bo pan di kada dia, pastor am saserdote a skib a a a musa, esaki ta bo pan di kada dia. Esaki ta bo pan di kada dia. Si bo no duna bo alma di kome, Bo spiritu ta konektá ku bo alma, kon e por kome? E ta flou flou mor di hamber. E ta ora e e e kon e ta hasi komprondé? E no por be e no ta salú pa e por pensa salú, pa e por pensa saludabel. So bo no ta dun'el e pan pa e kome, bo no ta dun'el e kuminda pa e por tin bida. Bo ta kome si kuminda pa bo kurpa, pa bo karni. E wowonan di hende ta kome, ta kome deseonan karnal, kosnan profundo, deseonan karnal. E hende hòmber, e milager di Dios a bini den e hòmber. Dios a bisa e hòmber su bistanan e den nan tentashon ta drenta. E hòmber pa bista ta e tentashon en por yuda ta asina su Dios a trahele. Dios a traha hende hòmber ku e bistanan ku E ta mira, e no por yuda. E por ta kasá, e por ta bibá, e por, e ta mira. Un hende muhé pasa, e ta mir'é. Esei ta Dios hasié. Pero bo tin ku ordená bo bistanan. Pasobra pa Hesus a bisa, Jesucristo a bisa, solamente e echo di pensa ku lo bo bai drumi un hende muhé ya bo hasi piká. Bo no hasié. Bo no a bai drumi kuné ainda, pero e pensamentu, e pensamentu invisibel, e pensamentu e ku ta drenta den hende, bo tin deseonan karnal. Ta obranan di piká, dil ke obranan, dil ke obranan rumannan. Si no bo ta den desakuerdo ku Dios su palabra, anto einan bo ta drenta den desakuerdo ku e pastor i e profeta den ministerio aki. Amen. Laga nos hasi e kosnan manera Dios ta bisa. E kanal aki, e fuente aki di Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta un fuente ku ta hasi e lokualnan ku Dios ta bisa nos. Si no, nos tin mester sinta akinan. Amen. Nos no tin tempu pa bin pèrdè ni bin yaya baby. Bisa yaya yuchi. Ah no, nos ta duna lechi. Nos ta duna bo karni pa bo kome. Amen. Karni pa bo krese. Amen. Si bo ke. Tur lokual ku ta papia ki den nan hasi, ki den nan ta paso, si bo ke, paso nos ke kaba. I abo ta kome for di e bankete ku nos ta duna bo. Sea bo ta keda bobo òf bo ta bira sabí, sea bo ta keda morto òf bo ta bin haña bida, ta bo ta skohe. Ami no a scoge niun hende bisa niun hende bin para riba e e meinta aki. Pastor tampoco. Pasobra ta den un acuerdo e e profeta cu e pastor ta. Nos ta pensa un pensamento, nos ta haci un idea, nos ta cumpli cu e boluntad di Dios. Amen. Bo ta den un desacuerdo cu e Spiritu di Dios, ora bo ta den un problema den e ministerio ki sigur. Siña tende, siña haci e locualnan cu bo ta tende. Pa bo haña fe ku obra. Fe ku obra. Nos ta lanta e fe, nos ta lanta e obranan. Dios ta bisa, Mi ta bin ku di pa bo. Dice aki den Éxodo binti. Bai bo Bijbel si bo por. Bo Bijbel si bo por i pone. Ponele na Éxodo 20. Amen. Sin e palabra di Dios nos no por ministra pasobra ta e palabra di Dios nos ta trese. I bo mester tin bo Bijbel ora bo ta bini. Bo por kana sin bo arma, bo por kana sin e kuminda spiritual. Bo no por hasiel mas, ta basta bo. Amen. E rust ta dushi, e Spiritu Santu te ta rustig. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo, tur creacion ta ensalsa bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Si mi kier alaba bo, mi Dios, Grandi bo ta. Grandi bo ta, si Señor, bo ta grandi i poderoso, manifestá, manifestá bo grandesa, manifestá bo poder i gloria, manifestá den nos rumannan, den nan kasnan, den esnan ku ta entregando nan bida den e tempu aki tambe na bo, Señor. Bo grandesa. Pronde ta stimashon. Kenneth, Dios stima bo. Steven, Dios stima bo. Lidiana, Dios stima bo. Sandra, Dios stima bo. Dios stima nos. Pastor Elton, Dios stima bo. Zoraida. Mi ta tende Dios su bos bisa mi, Mi ta stima bo. Grandi bo ta. Bo nomber, oh mi Dios, i mi kier alaba bo, oh mi Dios. Ban alaba nos Dios huntu den spiritu i berdad, den unidad di un spiritu. Den unidat di un spiritu, di akuerdo ku un spiritu, huntu ku e pastor, huntu ku e profeta, evangelistanan, apòstelnan, ban uni, ban uni. Siñadónan, ban tene man di otro den spiritu i bèrdat, ban tene otro, ban yuda otro, ban ministrá, ban, ban, ban di bota, ban aserká n'e altar di grasia. E altar di gracia ta warda riba nos. Alaba bo, oh mi Dios, Dios santu, santu, santu. Grandi bo ta. Aleluya. E Dios ta grandi, Dios ta grandi. Laga nos wòrdu yená ku temor pa e Dios grandi aki. Dios ta grandi, Dios ta grandi, nos Dios ta grandi, Dios ta poderoso. Dios ta grandi, lag'é manifestá den bo bida, lag'é manifestá den bo mente. Laga bo mente lòs pa Dios tra den dje. Mi ke adorá bo. Mi ke bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Laga Dios papia ku bo. Alab'é, ador'é, ador'é. Papia ku bo boka, bis'é, Mi ke, mi ke alsa bo den spiritu i bèrdat. Lag'é goberná bo bida. Mi adorá bo, di alsa bo fuente mi kurason. Oh Dios, mi adorá bo, ador'é, ador'é. Ador'é, ador'é. Foi profundidad di mi ser. E lo cambia bo curason awe p'e berdad, p'e curason ke ta stima, e curason humilde, mansu, trankil. Mi ke adora bo. Bendiciona bo, si Señor. Mi ke bendiciona bo, declar'é cu bo boca, den spiritu y den berdad. Halsa bo Dios riba tur e otro diosnan. Bo por. Mi Señor, aleluya. Y adoramos y alzamos. Alcé, alcé. Fuente mi corazón. Alcé, alcé. Santo. Y alzamos. Fue profundidad di mi ser. Alcé, adoré, adoré. Adorá e Dios riba tur diosnan e ta, e Kreador di shelunan, di tera, di laman. T'e Dios di ministerio mi ta bendishoná. Internashonal, e mundu tin ku tende ku e Dios aki t'e Dios riba tur diosnan. I mi e bendishoná bo Papa, Rei di reinan. Abo, Señor, ta basta awor ku komedianan, ta basta awor ku e sintimentunan friunan ei. Oh, Yahweh, Yahweh, entrona para bo goberná mi bida, mi Señor. Goberná, goberná, mi ke alsa bo. I adorá bo. Kuenter mi kurason, bis'é, kuenter mi kurason. Mi por mas e kurason ki ta stroba bo, entregá bo kurason, pasobra bo tin ku adorá e Dios ku tin poder pa liberá, poder pa sana. Di mi ser i adorá bo pa I alsá bo, mi Señor. Kurason, oh Santo, rabayantelelelele. Dios, oh Yahweh, alsá bo, mi Señor. Oh Dios, mi Dios, mi por laga bo ei bou, mi tin ku alsá bo. Oh, bo no ta ken ku ta Dios, bo ta e Dios santu, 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 mi Papá. Mi alsa bo, mi adora bo. Mi por adora hende, mi por adora hende, mi por adora karni, mi ta adora abo, mi Dios, e Dios poderoso. E Dios amoroso, ken bo ta adorá? Ken nos ta adorá? Ken nos ta alabá? Kiko bo ta adorá? Kiko bo ta adorá? Kiko bo ta adorá? Ken bo ta adorá? Kiko bo ta adorá? Kon bo ta adorá? Bo tin ku adorá. Dios ta buskando su adoradornan den spiritu i bèrdat, no ku palabra di lep, pero ku kurason el boka. Unu nan ta. Bo no por kita e kurason for di e boka, pasobra e boka ta papia Loke tin den e kurason. Ta Dios a traha el asina. Posa ki bo ta papiando ku bo boka, pasobra bo ta papiando, revelando bo kurason. Ta di bo boka hende ta sa kiko ta den bo kurason. Encuentra mi descanso, bis'é Luis. Bo por. Hombernan di Dios, sacerdotenan, lanta para pa Dios. Lanta para pa Dios, pueblo di Dios. Pueblo di Dios, e ta, e su brasanan ta abrí pa brasa bo. Sacerdotenan, pastornan, profetanan, evangelistanan, santunan. Hey lanta pa Dios. Ruth Pila profeta. Filomena. Janet lanta adora Dios. Cambia atmosfera den bo den bo bario. Cambia atmosfera. Cambia atmosfera. Oh ya ya. Ora bo ta adora e Dios ta ba, e Dios ta kidenan. Hey! Dios ta move ku su angelnan, kerubinnan a kuminsá baha pa nos. Oh, e atmósfera, e atmósfera di gloria, e awaseru di gloria. E konosementu ta yena e tera, e bendishonnan ta yena e tera. Hey, e gloria ta baha, bai amé, e ta baha. Bai amé pasobra bo tin poder pa lanta e gloria, e Shekinah glory. Espíritu Santo yena, yena e ministerio, yena mi ku bo plannan, yena mi ku bo mandamentunan, yena mi ku bo kantikanan adorashon na Señor kaminda e serafinnan ta adorá. Yena mi, yena mi, yena mi. Yena mi hermana, yena mis hermano, yena nos, Señor. Oh, yena, yena rumana, yena. Dulce, tierno consuelo. Eh. Dios poderoso. Shaddai, tierno consuelo. Eterno consola. Konsolá esnan den tristesa. Konsolá, konsolá, konsolá. Yena, yena. Santo, yena. Espíritu Santo, oh, yena mi di santidat, hasi mi santu riba tera. Yena mi. Espíritu Santo, yena mi, yena mi cas cu santidad, yena mi yunan, yetunan cu santidad, yena mi esposo cu santidad, yena mi esposo, yena mi espacionan, yena mi cas, murayanan, casnan, famianan cu santidad, Señor, pureza. Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Awe serunan tin ku kai, e serunan den momento ta kai pa bo adorá e Dios berdadero. E religion ei nos ta tiene pasobra bo ta adorá un Dios bibu, un Dios ku tin bida, un Dios ku a sinti pa bo, el a sinti dolónan pa bo ku mi. Espíritu Santo, yena mi, yena mi kopa, Señor, yena mi Lampi, Señor, yena mi mente, Yahweh, Dulce, tierno consuelo. Consuelo ta consolador, el ta yora su dilanti, kibra su dilanti, kibra, kibra, chiki, chiki, kibra, kibra su dilanti. Entregá, bo no a por traha nada. Lanta i adorá. Dulce, tierno consuelo eterno. Declar'é, E ta bo refugio. Oh, Yahweh! Nada no por yena bo. Dios tin ku yena bo. E poder di Spiritu Santu tin ku yena hòmber i muhénan. E karni tin ku wòrdu krusifiká. E karni aki e tin ku muri dilanti di Dios. E tin ku muri. Rebabababa yendelababa shikeraba shenderabababandarababokoya inandelelelele basokomaya nderebebe. Tata nos ta lanta e poder di bo gloria pa bin kontra tur tur e religionnan ei, kontra tur e spiritu malunan ei, tur e demoñonan di religion, di tradishon, di kustumbernan. Nos ta basha nan abou pa adorá e Dios berdadero, e Dios bibu, e Dios fuerte, e Dios balente, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios di Enoc, e Dios di Moises, e Dios di Debora, di Magdalena, di Maria, di Marcos, di Mateo, di Pablo, e Dios di Pedro. Lanta den den nos, Señor. Lanta e poder ei den nos, Spiritu Santu. Lanta, lanta Spiritu Santu. Lanta Spiritu Santu den nos. Lanta bo poder den nos. E Spiritu di poder. Sos weso seku, e wesu sekunan no por adorá Dios. E wesu sekunan ku bo tin, e lenga seku, e boka sekei No por adorá Dios. Un kurason di piedra no por adorá Dios. Nos ta kita tur piedra awe. Bati tur e gepsnan, bati tur e religionnan, e tradishonnan ei abou. Ranka nan ku rais. Nos ta bini e bientu, e bientu poderoso, e riu di awa di bida ku ta ranka basha e palunan di mortonan ei abou. Nos ta basha e altarnan di e demoñonan, religionnan ei abou. E tiempo final Donde tu aceite Yahweh, Yahweh Ricibi pueblo di Dios E Dios santo, e Dios berdadero a entroná Ey, lant'é, lant'é! Lant'é den bo kas, lant'é den bo yunan, den bo famia, bo matrimonio, ta Dios berdadero, Dios di Abraham, e Dios di Isaac i Jacob, e Dios di Israel. Hey, hey! E guardian. Donde tu aceite vas a derramar. Yo quiero estar tibio. Oh, nos ta keda tibio mas, nos ta keda friu mas. Ey, e Dios aki ta Dios di candela, Dios di cayente. Oh! Yahweh, ken a dominá bo, ken a stroba bo? Lanta bo mannan i adorá e Dios poderoso, e Dios ku tin sanashon, liberashon, e Dios ku tin poder di spada, e Dios kreador di shelunan, di tera i laman. Satanas tin ku dobla su rudia su dilanti, abo ku mi tin ku dobla nos rudia su dilanti. Posishoná bo mes. Sobre esto. Eso. Ken a sibu seku? Ken a mata e amor di Dios den bo? Lanta e amor di Dios. Espíritu Santo ven. Sopla viento, sopla vida. Laga Dios supla bida riba bo amor pa Dios. Bo ta, bo ta seku pa Dios. Bo no sa kon ta adorá, mi ta siña bo kon ta adorá. Pero mi no por obligá bo. Hey! Donde tu aceite vas a derramar. Rey David, nos ta posiciona den e spiritu di Rey David. E sinti cu ta adorador e ta ca kita paña dilanti tur hende pa adora su Dios, su unico Dios. Avivame e baron di guera. Donde tu aceite vas a derramar. Laga e derramá riba e profetanan, riba tur karni, riba tur e yunan, muhénan, hòmbernan. Nan lo bini, nos yunan, nos nietunan lo adorá bo, Señor. Nan lo adorá bo, pasobra nan a mira nan tata, nan mama, nan wela adorá. Hey! Mas, mas fuego. Quiero adorar en fuego. Bo por bisa bo ta fuego, bo ta candela, anto bo ta, bo ta friu manera bloki ijs. Bo ta morto. Habri bo boca, alaba Dios. Habri bo boca y ador'Ele. Ador'E. Fuego. Bo ta wak hopi riba hende, wak riba Dios awor, pa bo siña adorá, pa bo siña alabá. Kaminda e santunan, e kerubinnan, e serafinnan ta adorá. Tempo final, donde tu aceite vas a derramar. Ata aceite aki. Bo tin bo zeta di sop. E ministerio ki ta traha ke zeta ki. Dios a duna e ministerio ki pastor tine. Pastor tin su zetanan pa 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 yuda bosnan. E ministerio tin su zetanan pa yuda bo tin bo armanan. Nos ta arma, bo tambe mester ta arma. Te aki. Ata e zeta ku Hisop ta usa. Nos tin negoshi pa basi no negoshi ki ta pa yuda bo. Amen. Ta pa yuda abo ku falta arma, bo falta armadura, bo falta zeta den bo lampi. Bo no por bin fia serka e birgennan. Nos tur tin nos zeta. Bo tin ku paga pa bo zeta. Bo tin ku kumpra bo zeta. Bo por haña nada gratis mas. Bo tin ku paga bo preis awor. Dobla bo rudia. Dobla bo rudia, kibra, kibra e idolonan den bo paden-ei, kibra e idolonan ku bo ta adorá, muhé, hòmber, ken bo ta adorá, bo outo, futbòl, sen kiko nan por hasi pa bo? Kiko nan por hasi pa bo? Kiko e Dios aki hasi pa bo? Kiko bo ta spera di mi Dios? E Dios di Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional. E Dios, e Dios aki. Fuego e ta! Candela! Candela, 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 candela! Candela e ta! Candela, candela, candela! Kima, kima e idolonan! Kima, kima e demonionan! Kima San Miguel! Kima San Antonio! Kima nan, Señor! Kima e idolonan! Kima nan den iglesianan! Kima nan! Kima nan e witchesnan ku e warlocksnan! Kima e hexnan! Kima e demonionan! Kima e pelukanan! Kima e wempersnan! Donde tu aceite vas a derama. Dios ta buskando adoradornan den spiritu i den bèrdat. Pero aceite fuego. Ora bo ta stima, bo ta stima ku henter bo kurason, ku henter bo spiritu, ku henter bo alma, ku henter bo kurpa, ku henter bo forsa. Ey, ami ta stima Dios pasobra el a saka mi. El a saka mi for di lodo, el a saka mi for di prizon, el a libera mi for di bruheria, el a saka mi, el a libra mi. Ay, Dios! Kon mi por keda sin adora bo? Pero el a sana mi. Ay! Den fuego. Ora nan ta kere mira mi morto, bo a duna mi bida, anto bida di abundansia, bida eterna bo a duna mi. Ora nan kere mira mi pober, awor mi ta riku, anto riku di rikesa i gloria di Dios Tata. Hey, mi tin bon notisia pa bo, skohe pa e Dios berdadero, skohe pa e Dios di e Dios bibu. Oh, E tin un poder di gloria. Ora bo los e poder aki, no? Mi no por sinta, mi por para, pero den ordu, den ordu mi ta hacié pa mi sinta trankil. Mi ta Ego! Ey, esunnan cu conoce profeta den profeta Zoraida den iglesia, bo por bara bandi mi ora mi ta adora mi Dios. Ora mi ta adorá mi Dios den iglesia, ey, mucha, full speed mi ta ador'é den spiritu, amor, ey, mi no tin kunes ku nada, nada, ey mi ta bai p'e, esey mi ta bai iglesia p'e, pa mi adorá Dios, pa mi alab'é, p'e manifestá riba e wesu sekunan, e pastor mortonan, nan ta adorá mas. E profeta falsunan por adorá. Ey, bo tin ku ta adorador di e Dios bibu aki. Fuego! Abridornan di shelu nos ta. Spiritu Santu! Ey, e moveshonnan angelikal a kuminsá. Abre el suelo, que abre el cielo. Tu Santo. El cielo, que abre el cielo. Adorador nos ta, Señor. Di bo, Señor, di bo gloria. Oh. Pa este tiempo final. Donde tu aceite vas Oh Señor, abre camindanan. Oh Dios, Dios a bisa e friunan e ta scupi, e lounan e ta scupi bo fe su boca. E ta scupi bo, cu bo ta friu, e ta scupi bo for di su boca. Amen. E mesun gloria ei nos ta yama Dios danki ku el a habri su shelunan i pa baha i mustra nos kon pa ador'El. Bo tin ku adorá Dios den spiritu i den bèrdat, den kayente i no lou, pasobra e ta skupi bo fe su boka. E lo bai skupi hopi ku ta yama nan mes Yunan di Dios, pero bo no ta, nan lo, nan no ta, lo bo tende. Nan ta bisa Señor di señora, pero Hesus ta bisa, Bai fe mi, mi no konosé bo. Bai fe mi, mi no konosé bo. Amen. Bai fe mi, Señor lo bisa. No laga Señor ta, abo ta un di esnan ku Dios ta bisa. Mi ta skupi bo for di mi boka. Bai fe mi, hasidónan di maldat. No laga ta esei ta e kontesta ora Dios bo bai serka Dios. Kaminda bo a kere ku bo ta un sirbidó, kaminda bo ta un adoradó i bo no ta hasiel den spiritu i bèrdat. Bo no ta hasiel di kurason. Dios no a bisa e ta kambia nos boka, el a bisa e ta kambia nos kurason, duna nos un saka e kurason di piedra pa duna nos e kurason di karni. Kurason ku sintimentu aden. Amen. Kurason, un, un adorador nos mester ta. Adoradornan den spiritu i bèrdat. No ora hende ta mira bo so, ora bo ta bo so. Bo ta baila, limpia bo kas, benta potrètnan di morto afó. Benta rosario afó, bo ta kue e promé kos ku bo tin ku kue tur dia ta e saki shushi kana kuné. Saki shushi kuminsá ruim op. Bo manera ruim op, saka altarnan, rekuerdonan, kosnan ku no ta di Dios. Dikon? Pasobra nos ta bin, mi ta bin papia awe Ke kobertura di e Rei di tur reinan, e Dios di tur diosnan, pa bo sa ku tin un Dios i tin mas diosnan. Tin un Dios, anto tin mas diosnan. Ya? E un Dios e, e úniko Dios e nos ta adorá den spiritu i bèrdat. El a mustra nos ku ta e ta Dios. Ora el a papia na su pueblo Israel, nos tambe ta e pueblo ei awendia escogínan, e ta bisa, Tende, Israel, ami ta bosnan Dios. Tende, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ami ta bosnan Dios i e único Dios. No tin otro Dios pa bosnan. Nos tambe ku ta e pueblo, e kurpa di Kristu Hesus, su namorada, nos tambe tin ku bisa, Mi no tin otro Dios. Nos tin e úniko Dios, e Dios di Abraham, Isak, Yakòb. Yakòb a bringa ku Dios, e nòmber a kambia bira Israel. Tende i skucha, e ta bisa Shema, Israel. Esei ta nifiká tende i skucha, paga tinu ki bo ta bai tende, alerta, hala orea, fa, fa mara pa bo bai tende kiko ta wòrdu duná na bo. Bo sa manera ora bo ta na skol, bo ta den, bo tin ku tende di e jefrou ke bo tin ku siña tende di e maestro. ku ta Spiritu Santu den e pastor, den e profeta ku ta den e ministerio aki. Mi no sa den kua otro unda bo no ta tende, pero aki den nan si bira skuchadó, bira siñadó, a bira un bon alumno di Spiritu Santu. Amen. Si no bo ta bira bobo. Tur hende ta pasa bai, bo so ta keda ainda, pero bo bira, bo a bira, bo a bira blijven zitten. Bo no tin diploma A ni B ni C ni nada. Bo tin diploma di bobo. Bobo, bobito. Nan ta yama bo bobito den kaya. Esei ta bai misa pero bo no ta mira nada di Dios den dje. O no? No mira nada di Dios den bo. Bo ta meskos ku ayera. Ba keda men ku bo pañanan, bo bistiduranan a keda meskos, bo papia a keda meskos. Bo karakter a keda meskos? No por, tòg? Nos ta den e kambionan spiritual di último tempu severo, disidí pa Kristu. Éksodo dies ta bisa, E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Tende, e ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor, bo Dios. Ripitié, Ami ta Señor, bo Dios. Ora bo ta resa, bo lesa, bo tin ku lesa ku entendimentu, ku komprondementu ku mi ke bira sabí. No ku mi ta sabí kaba, pero mi ke bira mas sabí. E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki bisando, Ami ta Señor, bo Dios. Kende a saka bo for di e tera di Egipto. Egipto ta nifiká e tradishonnan, e e e religionnan di bo di bo mama ku bo tata, kisas di bo welanan. Laga nos yam'é e dios di e famia ei. Sí, nan a bautisá bo fe chikitu, fe na baby, bo ta tin dos luna, tres luna, hasi bo katóliko, hasi bo hindú, hasi bo moslim, hasi bo budist, mormon, Jehová Getuige, Adventista, tur eseinan, hudiu, ta masha hopi religion tin. Mi kier sa un biyon di religion, mi kier sa bo mes por ta un religion tambe, pasobra bo ta kere den bo mes anto bo ta bira un dios. Mamon, tur e ta Dios ku religion. Anto e religionnan ei nan ta yama nan Egipto den Beibel. Egipto ta pará pa e diosnan di e religion di Farao ei awendia ta ketu bai na moda. Paso ayera Pastor Elton a papia over di e wave, e kabeinan falsu, ta Egipto. Egipto, awendia e moda di Egipto ta na moda, Cleopatranan, Faraonnan, tur tabata, bo por wak e peliculanan pa bo bira un tiki mas sabí, stop di keda bobo. Antobra nan ta make-up, pinta, pinta, pone e, pone pelu, yen kos. Anto esei ta e diosnan di Egipto. Anto kiko nan tabata tin pa nan pa nan por tabata dios? Nan tabata tin esklabonan. Nos tambe tabata esklabonan. No di e di e hulandesnan so, pero esklabo spiritual. Prisoneronan spiritual. Ha? Invisibel pero visibel, pasobra bo bo spiritu tabata atrapá, bo bida eterno tabata atrapá den bisionan, den tradishonnan di mama, di tata, di tio, di wela, di bisiña, tur ke pone karganan riba nos skoudernan pa nos hasi loke nan ke den e sistema di religion. Pero mi tin bon notisia pa bo. E notisia ta ku e religion kristian no ta religion, e ta relashon. Skibié, relashon. Mi tin un relashon ku mi Dios. Mi tin sintimentunan manera mi Dios. Mi tin e boluntat di mi Dios. Mi tin e prinsipionan di mi Dios. E Dios ku mi ta kere aden ta bisa mi asin'aki. Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di e tera di Egipto, Egipto, tradishon, tradishon, kustumbernan, an, di kustumbernan, ah no, tin kuaresma, nan ta pone e e e djarason di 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 koe koe sensia, shinishi, tradishon, pasku ta pone kersboom, tradishon, ah. Tur e tradishonnan ai. Anto e tradishon mes ku bo tin ku hasi, bo no ta hasié. Paso e diosnan ta goberná ainda den bo bida. Ora pastor bi, ami ta bini kuné di un forma profétiko, pasobra ami ta profeta. Pero pastor Elder ta kibra e koi no. Anto asina ke mi ta sinta wak e. Bo a kere ora pastor ta duna profeta lès, pasobra profeta tambe ta tuma lès serka pastor. E pastor tambe ta tuma lès serka e profeta. Un akuerdo. Un ta paso mi ta profeta anto mi ta haña lès. Ta kiko esei? Un ta paso e ta pastor en ta haña lès. Nos ta siña di otro anto nos ta siña otro. Amen. Nos ta siña otro pa nos wak ora otro ta papia pa nos por ku nos ta rektifiká otro. Ey dushi bo sa kiko? Tal i tal a slep sali straño. Tal i tal anto e ta mustra mi pastoral kon e ta papi'é. Anto ami ta bir'el bèk bisa an ami ta mir'el profétiko. Anto asina mi ta haña e bista pa mi por mira pastoral, pa mi por mira profétikamente, apostolikamente. Yen manera bo tin ku mir'é, bo por mir'é. pero ku un spiritu, e mesun spiritu ku ta papia den pastor, ta papia den e profeta, asina e mester ta, un akuerdo, un spiritu, e mesun spiritu. Amen. Ami ta Señor bo Dios, Kende a saka bo for di tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. Bo a sali for di e e e e tera di sklabitut. El a hinka bo ora bo a boutisá, entregá bo bida na Kristu, bo a muri na e e e kas di sklabitut. Bo no ta esklabo di Fárao mas, bo no ta esklabo di e tradishonnan di e mundu akí ku ta pone kèrsbon, ku yen bala bala, ku ta hasi bai shinishi, kuaresmanan, ku nan a kambia e kalènder, nan a kambia e mandamentunan. E mundu aki ta riba abou, kabes abou, pasobra e mundu kier sa Anto e hendenan den mundu kier sa ta nan a traha mundu, ta nan por kaba goberná e mundu. Anto tin un kantika, un kantika ku nan ta bisa, ta muhé a traha mundu. Muhé a traha niun mundu, ta Dios a traha mundu. Bon, no bini ku niun de koe kèns na e kaminda mi ta, pasobra mi no ta aseptá nan. Amèn. Nos ta tolerá nan tampoko. A ba sali for esklabitut, ke men ba sali for di bo tradishonnan, bo ta huma, bo ta bebe, bo ta baila, ai ami ta drenta karnaval, sali karnaval, bai diskotek, tur e kosnan ei e ta kibra nan pasobra awor bo ta bai drenta den un un relashon pa bo drenta den un matrimonio. Hopi muhé ku hòmber ke kasa e e evangelio kita un matrimonio e ta. Bo ta kuminsá train ku bo por ta fiel ku Dios mes. Paso si bo no ta fiel bo ku Dios, kon bo ta fiel ku bo kasá? Ha? Ban pone konan den balansa. Kon bo ta kuminsá ta fiel? Ora e grita bo, ora e zundra bo, e tin emoshonnan. Bo por yuda, bo ta pordoná otro, sigui bai. Amen. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Skibié Éxodo 20, Éxodo 20 kapítulo 20 versíkulo 3. Bo no mag tin otro dios. Dikon? Enanan sí, Dios ta skibié ku un kleine D, pasobra mi a investigá. Anto e kleine D ei ta bisa, paso el a pone e mi kaba, bo e ta Dios mes ta papiando, ke men e ta kibra, e ta hasi su mes chikitu mas. E ta bisa, Bo no mag tin otro dios, ke men Dios mes ta papia mi dilanti. Anto einanan Dios a skibi ku e lèter D ei chikitu. Ta p'esei nos komo yunan di Dios no por skibi Dios mas ku lèter chikitu. Mira kon ruman Jeanette a skibi, esaki a skibi tur kos ku hooflèter mes. Pasobra e Dios di ku nos ta sirbi ta un Dios grandi, Dios poderoso. Bo no por skibi e Dios ku nos ta sirbi ku lèter D chikí. Amen. Pasobra bo tin ku wòrdu bira sabí. Stòp di skibi e lèter D chikitu ei, pasobra ta bo Dios bo ta skibi, bo no ta skibi e Dios di Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Hey! Kua prenchi di San Miguel bo tin den bo pòtmòni? Wai, bai wak den bo pòtmòni, den bo tas. Na bo porta di kas, e antianonan gusta pone San Miguel ku ku senti bibu, ku blous, ey, ku yen kos na nan porta. Tradishonnan di famia, tradishonnan di kultura. Nos ta bin pa kibra e e tradishonnan ei di piedra. Ah. Hopi tradishon, hopi bijgeloof. Tin bijgeloof ku ta bon, si tin kosnan ku ta bon, pero poko poko nos tin ku pone e bon ku Dios a bisa i no loke mi tata ta bisa, mi mama ta bisa, mi wela. Ai Dios, ku e kansa hende. Ami ta tin tur. Ke men mi sa di kiko mi ta papia, ke men di desarmá bo kas. Bo no por tin dos Dios. Bo no por tin tres, kuater, sinku Dios, ta un Dios bo tin. Amen. Fe ora bo tin tantu bijgeloof asina, ta yen Dios bo tin. Bo tin ku kere den e dies mandamentunan ki nan ta pará skibí ainda riba bo kurason, ainda grabá den bo mente, ainda, ainda, ainda. Nan no a wòrdu di veeg. Hesus ta bisa, M'a bini pa kita e leinan, m'a bini pa kumpli ku e leinan, e mandamentunan. Amen. Hopi ta bisa, Nos no ta hudiu, bo ta mas ku hudiu. Ya, keda ketu den e presensia di Dios. No traha ningun imágen grabá pa bo mes. Ken a traha imágennan di piedranan? E arte morano, tòg? Mi ta spera ku e palabra ei ta arte morano. Dus de pottenbakkers, e alfareronan ku ta traha e imágennan. Grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. Bo a mira ei? Ora bo kuminsá traha e imágennan ei, pasobra tin poder den shelu, tin podernan den tera, tin podernan den e awa, tin tin diosnan di awa, diabelnan di awa, di tera. Riba e tera aki, Satanas ta wòrdu yamá dios di e mundu aki. Dios no ke pa bo traha nan. Nan ta traha poko imágen. Poko dia mi ta mira un, mi ta, mi ta vòlg un, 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 mi ta menshoná nòmber, mi ta vòlg un, un, un pastor, un profeta. Anto mi ta mir'é un, asina un bèlt grandi atras di un angel, un flecha. Mi di ta Ta kiko esakinan ta awo? Anto poko kabes di e Romeinse godennan. Anto e ta papia over di Dios, anto e konosé Dios, pero ya el a drenta den apostasia kaba. Apostasia ta nifiká bo a konosé Dios, anto bo a bai, bo a bai laga bo rumannan bai sirbi otro dios. Kaminda bo a konosé e Dios berdadero. Amèn. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs. Tende ku hende mes ta yalurs? Ey, ami no hende no mete ku mi kasá, pasobra esei sí, einanan ta profeta, einanan e yama mi kasá. Ya? Nos tin ku wak e diferensianan tambe. Ora bo ta papia ku pastor, bo ta papia ku rèspèt, man na kurpa, anto no para baila hopi dilanti niun pastor, niun profeta. Oke? No yama niun, niun den den muhénan ku bo ta mira riba e portada aki, no yama nan. No komuniká ku nan. Laga nan komuniká ku ku nos. Amen. Ayera nos ta tin un un situacion cu un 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 hende ta comunica cu profeta Janet p'e haña pastor um Elton caminda m'a mir'é nos tur a mir'é den e live ayera meinta. Ta kico bo ta busca e ora? Anto ora nos a bay nos a bay pasobra nos tin cu cuida di nos ruman muhénan cuida di nos ruman hombernan cuida otro. Amen. E ta e ke comunica cu e ruman Anto e ruman ta puntra mi tal i tal i tal kos. Mi bisa, No, hende muhé ta papia ku hende muhé, hende hòmber ta papia ku hende hòmber. Ta ki freskura. Anto e ta yama su mes yu di Dios. Amèn. Anto e ora ei, pastor a bai badeye a la macho, a la hòmber, pasobra si ta pastor bo ta, anto bo mester sa e leinan di pastor. Pero si bo ta hende hòmber, tin ku siña bo e leinan di hende hòmber. Nos ta kuida di nos hende muhénan, nos ta kuida di nos hende hòmbernan, nos ta protehá nan, pasobra e diabel ta hopi lòs. Amèn. E ta buska tur e famianan pa devorá, e no tin kunes ku nada, paso e sa ku su sentensia ta yegando ke tin ku bai fièrnu, ke tin ku bai kima, e ku su demoñonan. Amèn. Antobra No laga nos ta buska problema entre rumannan, no laga nos buska desunion, desakuerdo, desaregla. Dios a pone su reglanan pa nos tur kumpli ku nan. Amen. Nos tin ku kuida di otro. Amen. Nos tin ku protehá nos pastor, protehá nos profeta, protehá nos ruman hòmbernan, protehá nos ruman muhénan. Nos no por hiba nan den e kamindanan di morto, e kamindanan di destrukshon. Mi mester bebe un tiki awa. Kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Bo a mira ei? Nos tin ku deal ku Dios, pasobra Dios a bisa e e e e tin e ma e e e e leinan aki pa tre kuater tres dos promé generashon. Nos haña e grasia ku nos por bisa nos, no, bo sa kiko? Mi ta entregá mi bida na Dios, mi ta bai boutisá pa mi por haña bida eterno, pa mi por biba Den eternidat anto mi ta bira un oradó, mi ta traha grupo di orashon, mi ta traha gruponan di orashon, gruponan di adorashon, mi ta yama mi amiganan, yama mi famianan, bisa Pastor Elton bini, Profeta Soraida bini, bin resa serka nos, bin yuda nos, bin kompartí ku otro. Pasobra mi no ke pa mi, asta mi enemigu bai fièrnu. Mi no ke. Dios tampoko no ke. Wak bon ku ken bo ta papia, ken bo ta anda pa nan no influensiá bo. I e influencers awor aki riba TikTok asta nan ta papia palabra di Dios. Ora bo bai wak nan kara bon ta travestit nan ta, gañadó nan ta. E pastor den iglesianan tambe nan ta manipulá, bisti yen peluka, bisti yen uña largu, bisti manera ku ta nan ta e la reinanan. La reina si di diabel bo ta. Profeta anto profeta falsu bo ta, gañadó di di hende bo ta. No usa e no no seis ma kende ta mustra ma kende einan Dios ta bon akinan Dios ta kuminsá papia ku nos mes esnan ku ta su yunan ma kende ta mustra miserikordia na milnan ora Dios ora bo a bira kara pa Dios Mil generashon ta bai haña bendishon dor di bo. Na esnan ku ta stima mi, bo tin ku stima Dios i warda mi mandamentunan. Hesus ta bisa, Si bo no ta warda mi mandamentunan, pakiko bo ta bisa mi bo stima mi? Pakiko bo ta bisa mi ta kristian, mi ta sirbi Dios, pero bo ta ketu bai ku e bida di ántes? Bo ta ketu bai, bo no a muri na bo mes, bo no a muri na bo pashonnan. Mi por papia asina pasobra mi ta liber di nan. Mi no ta perfekto, mi ta kanando pa mi yega den e perfekshon. Mi no ke kana den e kaminda malu nai. Mi no ke. Mi no ke nada di e kos malunan ki pasa bosnan tampoko, ni mi yunan, pasobra m'a mira e mahos di bruheria, m'a mira e mahos di morto, e mahos di e e momento ku bo ta den e tradishon ku e religionnan. Kuantu kos malu ta lanta. No ma mi ta bai un tiki mas abou pasobra mi esakinan mi ta laga nan un tiki pa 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 bo mes bai siña. No mata. No, mi ke resa djesdos, Honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera aki ku señor bo Dios ta duna bo. Si bo no a pordoná bo mama i bo tata, no, ta un piká, un di e pikánan di mas grandi dilanti di Dios. Pasobra bo tin ku respetá, honra bo mayornan. Ey, mi ta tin hende no ku a rumannan ku a bisa mi nan tata a rape nan. Bo por imaginá bo un tata a rape su yu? Kosnan grave, pero kosnan ku ta sosodé. El a hasié. Awor ke a pasa? Tin pordon pa su piká tambe. Bo por keda, bo por keda, kon nos ta bisa? Criminal acusele. Bo no por keda pasobra si no bo ta bira acusador di rumannan. Ami no ke ta acusador di rumannan, ami ke ta libertador di mi rumannan. Ami semper mi ta purba busca e hende por ta mas malu cu e por haci cu mi. Mi ta keda pensa hende ki berdad tin Cristo Jesus ke ta asesina aki. Anto mi ta drenta den mi mes pashonnan, den mi emoshonnan, mi ta bisa, Tata, pordon'é, no sa kiko e ta hasiendo, pa mi liber'é. Mi sa ku el a hasi malu, pero podisé mi tambe a hasi algu ku e no ta gusta, pero e no por bisa mi. Anto e ta hasiel den emoshonnan. Anto ora bo ta pordoná i liberá e hende. No laga niun hende ta den bo kurason ku no ta Dios so. Asta mi ta papia na e kasánan, no pone bo kasá na promé ku Dios. Buska pone Dios promé. Niun hende no por tin e e e e e number ei. Number un ta Dios. E promé ta Dios. No mata. No kometé adulterio. Adulterio ta nifiká ba divorsiá, ba bolbe kasa bèk. Awendia e pastornan ta siña esnan ku a divorsiá, a no, bo por kasa bèk. Ta adulterio bo ta. Bo no sa dikon e hende a divorsiá. Keda ketu. Paso bo por divorsiá den Beibel. E ta pará duidelijk, si e pareha a bai ku otro muhé òf otro hòmber, derechi legal spiritual e ta pa bo kibra e pakto, e akto ei matrimonial. Amèn. Bo tin derechi. Usa bo derechinan. e leinan konforme e boluntat di Dios, no konforme e boluntat di e pastor. No hòrta! Ai, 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 kuantu di nos ta hòrta Dios? Kuantu di nos ta hòrta, no ta ofrendá, no ta yuda, no ta hasi nada? Un ladron bo ta e ora ei, bo a hòrta. No lanta falsu te, no lanta testimonio falsu kontra bo próhimo. No kudishá kas di bo próhimo. Ah, no, nan tin outo nobo, pastor kosa, pastornan ki kosa ku a kuminsá bai bon pa pastor ku profeta. Anto awor pastor ku profeta kumpra kas, vila, outo, avion, anto bo ta kuminsá kudishá e pastor ku e profeta. Di bo próhimo, ku ta, ku ta bo próhimo, no, kos tin ku keda bai malu so pa e pastor ku e profeta. Ah, nan tin ku keda biba den un bida di pobresa, anto e pastor ku e, ku e profeta no tin, no por tin niun renchi di oro, pasobra ta ku bo ofrenda nan a kumpr'é. Ora nan bai fakansi, bai disfrutá nan matrimonio ku nan kosnan, Bo ta bira, bo ta rabia pasobra bo a ofrendá dies euro, anto bo a gaña hendenan ku ta un miyon, bo a duna, manera ta abo a kumpra e outo p'e profeta òf e pañanan p'e profeta ku e pastor, p'e iglesia. Watch out, kiko nos ta bezig kuné. Amen. Tata, den e poder di bo Éxodo 20, aleluya, e poder ku bo a duna bo sirbidó Moises, esun ku bo a duna e tablanan den mandamentunan ki Señor, pero awor e mandamentunan ki ta skibí i grabá den nos mente, den nos kurason. Tata, mi ta pidi bo ku e poder ei pa lòs e poder di kada unu di bo mandamentunan den nos kurason. Den nos spiritu, alma i kurpa. Lòs e podernan aki, Señor, pa sirbi Bo komo e úniko Dios, bashando tur tradishon di mama, di tata, di famia, di kultura abou, tur religion ku no ta e religion ku Dios ta bisa Yuda e pobernan, yuda e prisioneronan, hiba awa i paña pa e mucha chikitunan, esnan ku tin hamber pa sirbi ami. E religion ei ta e religion di Dios. Sali i bai buska i almanan pa reskatá nan pa Dios. Bai bira piskadónan di almanan, bai i hiba pan i bishitá e wérfanonan, e biudanan, e e inválidonan, e siegunan, bai i yuda nan. Esei ta e religion ku Dios ta spera di su pueblo. Esei Dios ta spera di nos, pa nos sirbiel komo pa sirbiel pa sirbi hende pa nan komprondé ku tin un Dios bon, tin un Dios ku ta pordoná. Nos ta bishitá e prisioneronan, e kriminalnan, nan tambe tin derechi di konosé e Dios soberano, e Dios poderoso, e Dios di Abraham, Isak i Jakòb, e Dios di Israel, e Dios ku ta resusitá mortonan, e Dios di resurekshon di bida, e Dios ku a skibi e Spiritu ku a duna nos inspirashonnan pa tur e profetanan, nos antepasadonan por a skibi e palabranan rib ku nan tabata skucha pa medio di e boka di Dios, nan por a pone nan riba riba papel, riba per Pérgamo, e papelnan ei pa por a skibi nan, pa awendia nos por lesa nan den e papelnan aki, Señor. I tambe ora nos sera nos wowonan, nos por lesa loke ta pará skibí ku e nos kurason i nos mente. Tata ke wowonan spiritual awe di kada unu di mi rumannan, kada unu di e skuchadónan aki, kada unu di esnan ku lo bai skucha, nan wowonan spiritual wòrdu habrí pa komprondé, pa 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 siña, pa mira, pa pa komprondé, haña bon komprondemente, bira sabí spiritualmente pa nan por komprondé i haña bon estudionan, bon lèsnan bíblikonan, Señor, pa bo por duna e armanan spiritual pa nos por batayá kuné, enfrentá nos batayanan, nos kaminatanan spiritual i natural, pa asina nos por sigui move den un akuerdo komo bo sòldánan. Komo bo santunan, komo bo profetanan, bo siñadónan aki riba tera, meskos na shelu, Tata. Lòs den e nòmber di Kristu Hesus mi ta pidi bo awor aki, Señor, den e nòmber riba tur nòmber, pa lòs kada unu su propósito, kada unu su yamada, kada unu su mente, kada unu su Mente kaminda e mente a wòrdu atrapá i trapá, atrapá birando skur ku nan no por haña lus pa nan mira den nan mente. Tata tur e e desobedensia ei ku tin den e mente di e ser humano, den e hende hòmber, den e hende muhé, den e muchanan, Señor. Den e asta ansianonan, evangelistanan, pastornan, Señor, ku falta obedensia. Laga nos obedesé Bo, Señor, ku tin pa nos por tin temor, pa nos por komprondé, pa nos sa ken nos ta pará dilanti di dje i ken ta e Dios riba tur diosnan, e Dios kaminda tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, Abo so ta Dios. Abo ta e úniko Dios. Abo ta e poderoso El Shaddai, El Rooi, El Rooi. Abo ta e Dios El Roi, e Dios ku a mira Hagar, ku a mira Hagar den e desierto, ku a mira nos den nos desierto, Señor. Abo ku tin e wowonan, abo ta omnisiente, omnipresente, Abo, Señor, omnipotente, El Shaddai, e Dios Todopoderoso, e Dios riba tur e diosnan, e Dios ku a krea nos ku su imágen, aleluya, ku su semehansa, aleluya. E Dios ku a supla su spiritu, su poder di bida, su rosea di bida dor di nos nanishi, pa nos por tin rosea di bida, pa nos por biba pa abo, Señor. Pa nos por biba den eternidat asta aki riba e mundu aki ku lo pasa bai, tera lo pasa bai, shelu lo pasa bai, ma bo palabra ku ta biba den nos i nos ku ta krea den bo, nos ku ta kere den bo, nos ku tin fe den bo, Señor, lo no muri, lo biba. Ami i mi kas lo sirbi bo, ami i mi matrimonio, ami i mi ministerio, ban proklamá i deklará. Ami i mi kas ta sirbi e úniko Dios. Tur e diosnan ku bo tin kisas di piedra, di papel, di palu, di laman, bo tin ku benta nan afó. Tur e, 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 awendia e hendenan tur ta kana ku e, e wowo blòunan ei pasobra nan tin miedu. Of e mannan ku tin e wowo blou den dje, di di e wowonan di, ma a mi no ta menshoná ningun religion ku nan tine den nan kas, e kosnan ei no ta di e Dios ku nos ta sirbi. Amen. Nos Dios no tin niun wowo blou, niun wowo Pa protekshon nun man kita nan for di bo. Mi ta mirando nan riba nan sleutelhangers, kita nan for di bo sleutelhangers nan, kita tur e tradishonnan ei, tur lo tur e kosnan, e pañanan di tradishonnan di Afrika, di Surname, di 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 hopi kos ei, kita nan. Pañanan di morto no kita nan, kita nan benta nan afó. Nan por ta kon karu ku nan ta, pero nan ta trèk, nan ta bira manera un magneet pa trèk kosnan den bo kas ku bo no ta komprondé. Amèn. Sènnan ku a pasa di droga, sènnan ku ta pasa pasa bai riba bo kuenta bankario, sènnan. Di wega di number, sènnan di kasino, sènnan di hopi kos. Dios ta bisa bo, liberá di e e diosnan falsunan. Liberá di e tradishonnan, e diosnan di piedra, e diosnan di awa, e diosnan di mundu, e diosnan ku bo tata ku bo mamanan di egipsio a mustra bo, e diosnan egiptonan ei, e peluka, e uñanan ei, ta diosnan di Fárao. Ta Fárao na Egipto nan tabata bisti pelukanan. Awendia nan yama Astarot. Nan nòmber ta wòrdu kambiá, pero nan ta e mesun dios. Nan ku a a trese abominashon, a trese tradishon, a trese kustumbernan den bo mente, den bo kas, ku bo tin ku dil kuné. Amen. Den e Dios, serka e Dios aki, bo tin ku buska su reino promé i su hustisia i su bèrdat. Amen. Hopi hende awendia, hopi sirbidó di Dios, bo ta bisti hopi pañanan afrikano, bo ta bisti hopi pañanan di Surnam, di katibunan, bo no ta komprondé. Nan ta bunita, bo tin mag, pero bo tin ku komprondé tambe, bo tin ku haña komprondé. Ah no, mi ta bistié pasobra e ta leuk, pero mi no ta bistié pasobra nan ta bisa mi, an, bin, awe ta dia di Afrika. Bo ta bai bisti tur e kosnan ei, anto bo ta hala nan spiritunan, bo ta hala nan demonionan, bo ta hala nan tradishonnan, nan tribunan ku tin tribunan ku tin tradishonnan, i no e leon di e tribu di Huda ku tin ku siña bo e tradishon kon ta adorá Dios den spiritu i den bèrdat. Paso e karni ta bringa e Spiritu Santu kontinuamente. Pero si bo someté bo kabes, si bo someté bo spiritu, someté bo spiritu awor aki, ba bo spiritu dilanti di Yeshua, ba bo spiritu, ba bo orguyo, kita e orguyo, Kita e tradishon, paso e orguyoso Dios ta mir'é djaleu. E humilde bira humilde, kibra dilanti di Dios, humiyá bo mes i Dios lo aserká bo. E Dios berdadero, e Dios di resurekshon di bida, e Dios di Kristu Hesus, e Dios di Yeshua, e Dios Imanuel, Dios ku nos, e Dios di Salmonan, e Dios di Rei David, E Dios di Mateo, Marko, Lukas, Juan, e Dios di Pablo, e Dios di e diesdos apòstelnan, e Dios di e diesdos tribunan, e Dios di Jakòb, e Dios ei nos ta sirbi, e úniko Dios, e Dios berdadero. Kibra ke altarnan di bo antepasadonan, kibra ke E paktonan demoniana i pa bo haña e pakto di e Lamchi di Dios, e pakto di sanger di Kristu Hesus drenta den e matrimonio ku bo mester ta fiel. Drenta den e matrimonio di fieldat ku bo Dios. Drenta den unidat ku bo ku Dios, ku Spiritu Santu. Spiritu Santu tin mi helemaal someté aki den nan. Amen. E tin mi, e tin mi doblá den su presencia, ku ni su presencia ku mi no por abri ni mi wowonan pa mi por mira. Asina abou e ta pone mi ora mi ta ministrá den e posishon aki, e ta pone, pone mi humiyá mi mes ketu ketu pa mi por tende E bos di e Spiritu Santu pa mi por laga E papia, laga E ministrá na kada unu di e skuchadónan, di esnan ku a bin buska pa tende Su bos, pa tende Spiritu Santu ministrá i papia kon tin ku adorá e Dios aki den spiritu i bèrdat, kon tin ku resa. Ora nos ta débil, nos no sa nada mas kon pa resa Spiritu Santu ta drenta i resa pa nos. E ta liberá kaminda e spiritu a wòrdu atrapá, e spiritu a wòrdu prisioná, e spiritu di hende, e yu di hende a wòrdu atrapá den kalabosonan di skuridat, kaminda e bo no ta mira bo yamada, bo no ta mira bo propósito, bo no ta, e palabra no ta bira di Dios no ta bira un lus pa bo kaminda, un lampi riba bo kaminda, un lus pa bo pianan, un lampi riba bo kaminda. E Spiritu ta guiando bo, e Spiritu ta un lus, e palabra di Dios ta laga tin lus, laga tin lus, laga tin klaridat, Laga tin lus den bo mente, mente di Cristo Hesus. Nos ta drenta den e mente, Señor, sacudi e mentenan, saca tur pensamentunan di tradicion, di religion, di e diosnan di Astarot. E spil di Astarot ta kibra. kibra, e pelukanan di Astarot, e imágennan di Astarot, e make-upnan, e e uñanan di Astarot ta wòrdu kòrtá, ranká, kibrá i destruí dilanti di Dios. E maskaradanan ta kai, e maskarada, e make-upnan. E make-upnan ku ta dòrna e hende muhé, ku ta dòrna esnan ku Dios a yama. Nos ta kita tur e tradishonnan ei for di e hende muhé, kita tur e tradishonnan for di hende hòmber ku ta, Señor, e hende hòmber ku ainda no a someté su kabes na Kristu Hesus, asina pa su esposa, su pareha bin someté huntu kuné na Kristu Hesus. Someté, laga nos baha nos kabes pasobra e Spiritu Santu ta asina fuerte riba mi ku e tradishon tin ku baha, e spiritunan di religion, e nehustannan ta baha, e piedranan ta kibra. E diosnan falsunan di egipsio di Egipto ta kai kibra i destruí. Tur poder di Egipto, Fárao, Dios ta papia na bo, Laga mi pueblo bai! Laga mi pueblo lòs! Laga mi mente lòs! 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 Nos ta lòs e pianan! Lòs nan tur e garoshinan di Fárao ta kai kai den e awanan, e koredónan, e ruitersnan riba e kabainan di Fárao i e sirbidónan di Fárao ta kai den e awanan, den e profundidat di e awanan, e pikánan ta kai, e malesanan ta kai, e tradishonnan, e kabainan ku nan garoshinan, e koredó di e garoshinan ta kai, nan wilnan ta kai. Nan ta kai, e armadura di e mundu aki ta kai, e maskaradanan ta kai, e tradishonnan ta kai, e make-upnan ta kai, e gaña, e hipokrita, e hipokresia ta kai, e mentiroso ta kai, e e tentashonnan ta kai. Laga nan kai, rumannan. Laga nan kita, laga nan kai, laga nan kai. Tin poder. E poder di Dios, e Spiritu Santu den control, e escudo di fe, pagando tur tur flecha sentí ke enemigu a sende contra bo curpa, contra bo famia, contra mi curpa, contra mi famia. Shakaraba shekeraba sokorobo handaraba kia lebrashka manderebe kaya roprobobo yende. Nos ta kibra tur e podernan di tradishon, tur e podernan di skuridat. Rebraya mandele baba, tur seru di Babilonia ta kai rebababababa, yetelababa, e serunan di piká, e serunan di di skuridat, e serunan di malesa, enfermedat ta kai rebababa, santarabakaya, e serunan di mentirosonan ta kai, e Goliatnan ta kai, fariseo ta kai, Farao ta kai, Nehustan ta kai. Katoliko ta kai, Vatikan ta kai, Hinduismo ta kai, Islam ta kai. Tur e podernan di skuridat, tur e religionnan, Adventista, Jehova Getuigen, tur ta kai pa e poder di Dios lanta den bo, e poder di e matrimonio spiritual ku bo Dios, e relashon spiritual. Tur e obranan, tur e mentiranan ka bini pa sirbi. E diosnan falsu ta kai, e yugonan desigual ta kai, e desakuerdonan ta kai, e desunionnan ta kai, pa bo drenta den e matrimonio, e pakto, e pakto di sanger, e pakto nobo, e aliansa nobo. Haleluya! Santu bo ta, poderoso Dios! Santu, santu, santu bo ta, Dios! Digno bo ta di tur onra, digno bo ta di tur gloria. Digno bo ta di ser adorá den spiritu i bèrdat, Dios di Adam, Rei David, Dios di Rei David taber lanta e tabernákulo ku a wòrdu kibrá den nos, e tabernákulo pa adorá bo den spiritu i di bèrdat. Nos ta lanta e tabernákulo, e tabernákulo pa bin adorá Dios den spiritu i bèrdat. Lanta e tabernákulo den kada hende hòmber, den kada hende muhé. Señor, e tabernákulo di Rei David, e tabernákulo pa adorá Dios den spiritu. i bèrdat. E tabernákulo i ta lanta den bo, e altar di grasia ta lanta. E altar di grasia, kibra ku e altar di tradishon, e altar ku ta lanta kontra e mandamentunan di Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu, di tera i di lamá. E diosnan di piedra, e kurason di piedra tin ku kai kibra we. E tradishonnan tin ku sali for di bo mente, sali for di bo kas, sali for di bo mente, sali, sali, sali. Sali for di bo mente, drenta den bo spiritu, e Spiritu Santu, e Spiritu di bèrdat. Drenta den e tabernákulo. Drenta, drenta, drenta den e tabernákulo pa abo adorá Dios. Legumai, sali, sali, drenta, drenta, drenta den e presensia di Dios. Drenta den e presensia di Dios. Drenta, drenta den e presencia di Dios. Bai, bai, bai paden, bai den e tabernáculo. Bai den e tabernáculo, drenta, drenta. Señor ta wardando bo. P'e cambia bo lamentonan den baile. P'e cambia e tradicionnan pa e spiritu di adorador, e spiritu di berdad. Bo no mester di niun bela, bo no mester di niun paña, bo no mester di. Niun sigá, niun kara ta nada. Niun de kone bo mester di un kurason ku ta agradá Dios solamente. Un kurason kibrá, Dios no ta rechasá. Un kurason kibrá dilanti di Dios, Dios no ta rechasá. Kibra dilanti di kibra ku e tradishonnan ei, kibra ku e piedranan. Awe mi ta kibra ku e tradishon di mi famia Jansen Winster, menshoná bo nòmber. Mi no ta bai menshoná niun nòmber, paso e kos ta entre abo ku Dios awor aki, entre abo, bo famia ku Dios Tata Todopoderoso. Mi ta papia pa ami ku mi famia. Sí, Señor, liberá famia Jansen, Winster for di e tradishonnan di skuridat ei, e tradishonnan, e altarnan di e religionnan ei. Ka bini riba nos, ka bini den nos famia, bati e piedranan, Señor, kibra nan. Entregá tur kos na Kristu. Entregá, rumannan, entregá bo tabernákulo na Dios. Dios ke hasi un pakto di aliansa awor aki ku su pueblo. Dios ke pa bo bai su dilanti, Dios ke pa bo dobla su bo rudianan Dios ta bisa bo, Mi ta un Dios yalurs. Mi no ke pa bo tin niun otro dios mi dilanti. Mi no ke pa bo tin niun otro dios mi dilanti. Mi ta un Dios yalurs, ku ta trese inikidatnan di kuater generashon, terser, segundo generashon riba bo dor di abo. Libra bo famianan, libra bo yunan, bo tin poder. Awor aki e poder di e Spiritu Santu ta yena bo pa bo para i kumpli e yamada, e propósito, e mandamentunan di Dios. E mandamentunan di Dios. E mandamentunan di Dios. E mandamentunan, no mata, no hòrta, no kudishá. Mi ta e Dios yalurs. Mi a yama bo pa mi propósito. Mi a yama bo pa bo sirbi mi. Mi a yama bo pa bo duna mi mi onra, mi gloria. Mi a yama bo, mi a yama bo na bo nòmber. Mi a yama bo, mi ta yamando bo na bo nòmber. Habri bo orea pa bo tende mi bos. Mi bos ta suave. Mi bos ta trankil, mi bos ta papiando na bo, serando i kayando tur e otro bosnan, tur e otro bosnan, bos di Satanas, bos di diabel, bos di mama, tata, antepasadonan, religionnan, tradishonnan ta wòrdu será. E bos di e enemigu ta wòrdu será, e enemigu di bo famia, e enemigu di bo kas, e enemigu di bo famianan, bo yunan. Yuda bo famianan sali for di e tradishonnan. Sali, sali for di e tradishonnan, no dun mei ku e tradishonnan. Sali, sali, sali for di e tradishonnan. Sali for di e religionnan di piedra. Sali for di e religionnan di mamon. Sali for di e bisionan ei. Sali, sali, sali. Sali for di e tradishonnan. Pidi Dios pordon ku bo a hasi aktonan inmoral, aktonan impuru. Pidi Dios pordon. Ta ora pa pidi Dios pordon pa aktonan inmoral. Si bo a wak mucha, si bo a mete ku mucha, si bo a hasi relashon seksual for di matrimonio, tin pordon pa tur kos. Si bo a mata, si bo a tira, si bo a hòrta, si bo a kudishá, si bo a kalumniá bo próhimo, si bo a papia Malu di bo pastor, malu di bo profeta, tin pordon. Drenta, drenta e tabernákulo, bo ta den dilanti di e trono di grasia. Bo spiritu ta dilanti di e trono di grasia. Aktivá bo kurpa den e posishon ku bo spiritu ta pidi bo pa bo drenta den. Drenta, rumannan, drenta den e tabernákulo. Bo ta den e presensia di e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios di Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, e Dios di Pastor Elton, e Dios di e Profeta Soraya. E Dios aki nos ta adorá, e úniko Dios, e Dios berdadero, e Dios bibu, e Dios ku a manda su úniko Yu aki riba tera pa muri pa nos pikánan ku nos no tin nodi di muri mas pa nos pikánan. E Dios ei ku ta pordoná pikánan i inikidatnan di nos mamanan, di nos tatanan, kibra ku e rosarionan, kibra ku e piedranan, kibra ku Dòktor Gregorio Hernandez, kibra ku nan, kibra ku e altarnan, kibra ku e tradishonnan di bela pa morto, awa pa morto. Kibra ku nan, kibra ku nan, bisa Dios, mi ke adorá bo den spiritu i den bèrdat. Den spiritu i bèrdat, e Dios a resusitá Yeshua for di morto. Ta e mesun Dios e ta papiando na bo ta biba den bo i e ta papia ku e ke pa bo ador'Ele den spiritu i den bèrdat. Den spiritu i den bèrdat, no ku palabra, pero palabra ku echo, ku fe, ku obra. Kambia, kambio, tin un kambio espiritual. Hopi ayera pastor a drenta den e dimensi ei, un dimenshon poderoso ku nos komo un pareha, un matrimonio ta moviendo den dje. Amen. Nos ta den e relashon ku Kristu Hesus. E relashon ku Yeshua ta e pakto ku bo ta firma matrimonial. E aliansa matrimonial ta sirbi bo ku henter mi mente, henter mi forsa, henter mi kurpa, henter mi kurason, henter mi fe. Mi ta kere den bo, Señor. Mi no por biba i hasi otro, solamente bo boluntat, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Bo pañanan di morto tira nan afó. Bo pañanan di tradishon benta nan afó, afó, tur paña, tur sapatu ta wòrdu bentá afó, bo pelukanan, bo rosarionan, bo wowo blòunan ei, tur e obranan di adivinashon, e kartanan di miradó i destino, e rosarionan, Dios ta sker nan kibra, e potrètnan, e prenchinan, tur ta kibra. Tur ta kibra p'e poder di e palabra di Dios saká for di su boka ku a yega aki riba tera drenta e profeta, sali for di e profeta su boka, lo no bai bèk bashí te ku ora e tuma su posishon den bo, te ku ora e hasi su propósito den bo, e lo no regresá bashí tampoko. E palabra a wòrdu sembrá, a wòrdu poné, establesé, ta pa kibra e demonionan di skuridat. Kibra ku nan. Kibra ku e tradishonnan di skuridat. Kibra ku nan, kibra ku nan, kibra ku nan. Kibra ku nan. Kibra ku e tradishonnan. Kibra ku nan. Apartá bo mes, apartá bo famia, liberá bo famia. Liberá bo famia. Bo por, bo por, liberá nan. Liberá bo famia for di e reino di skuridat, e santananan di skuridat, e santananan di morto. Sali, saka bo famia for di e tradishonnan di morto. Kosnan ku Dios poderoso, Dios di Abraham, Isaac, e Dios eterno, ta lanta furia kontra nan, ta lanta rabia kontra nan, ta lanta pleitu i diskushon den desakuerdo kuné, ku ta lanta desunion entre abo kuné, pasobra bo no ta hasiendo e boluntat. Señor, den e nòmber di Kristu Hesus, laga bo boluntat wòrdu hasí den kada skuchadó, den kada sirbidó, den kada pastor, den kada profeta, evangelista, saserdote, Siñadó, Señor, kada yu, kada santu, kada famia ku nan fam i nan nòmber, Señor. Kada unu ku ta representant, representadó di nan famia aktualmente, awor aki, dilanti di Bo presensia ku nos ta. Abo ta Yehova Sabaot, Abo ta e Señor eterno, Abo ta e Dios riba tur e diosnan, Abo ta e Dios kual a. ku tin poder di morto i bida den su man. Abo ta e Dios ku ta sana e spiritu, sana e alma, sana e kurpa. Señor, sana e mentenan ku a wòrdu yená, ubiká den tur e skinanan, e podernan di tradishon di skuridat. E skuridat tin ku bai. Laga e lus bria den bo mente. Laga e poder di e poder di e Spiritu di Dios ministrá bo mente. E Spiritu Santu ta siña nos tur e kurason di Dios. E Spiritu Santu di Dios ta siña nos kon pa adorá Dios, kon pa alabá Dios, kon pa siña res, kon pa resa, kon pa pidi, kon pa buska, kon pa sklama. Entregá tur kos na Spiritu Santu awor. Entregá tur kos. Entregá bo yunan, bo famia. Entregá bo kas. Entregá bo bida. Entregá, entregá. Bo bida ta den Dios su man, e Dios poderoso. E Dios poderoso, e ta mirando riba bo, e ta skuchando bo wak kiko bo ta hasi segun e profeta ta papia, kiko bo ta dil kuné. No ta e profeta ta papia, ta e mi spiritu ta papia, Dios ta bisa. Ta mi spiritu ta komunikando ku bo spiritu. Aleluya, Señor. Mi spiritu Santu Konsolador, Ministrador. Dios ta bisando bo, ta siñando bo, ta papiando na bo, ta ministrando bo. Mi spiritu di bida, mi spiritu yalurs, mi spiritu di bèrdat, mi spiritu di e dies mandamentunan, mi spiritu ku a baha, e mesun spiritu ku tabata riba Moises a bini riba e profeta. E Spiritu ministrando awor aki den e ministerio aki, awe meinta dieseis di juli. E Spiritu di bida eterno, e Spiritu ku ta liberá, liberá bo for di e esklabitut di bo kas, di bo mama, di bo tata, di bo welanan. Bo antepasadonan. Poderoso Dios e ta. El a bin pa liberá bo. E no ke pa bo hasiel e dolor mas. E no ke pa bo adorá otro dios mas. E ke pa bo ador'é pasobra e ta un Dios yalurs. E ta un Dios ku ta stima bo ku henter su spiritu, ku alma, henter su kurpa, su forsa. El a entregá su bida, su úniko Yu, na e mundu aki pa bo no bai pèrdí, pero pa bo por haña bida eterno. Wak riba e krus ku a wòrdu poné bo dilanti awor aki. Santu, Kristu Hesus, ta mustrando bo kon el a wòrdu kologá pa bo, kon el a muri pa bo ku mi, kon el a muri pa nos tur, kon el a entregá su bida te na morto pa amor e ta stima bo, amor di yalurs, amor di fieldat, amor ku e no por biba sin bo. E no por biba sin bo. El a bai na e Oh Santa Ramarcaya! Oh Dios! E Dios ku ta den krus, el a bai den krus pa bo. E klabunan a wòrdu klabá na su mannan ku su pia pa bo. Dios, e korona ei riba su kabes, su sangernan, el a wòrdu deramá pa bo. El a muri pa bo, e ta Dios. E ta Dios ku stima bo. E ta Dios ku ke pa bo so, e ke bo pa su so. Oh Dios! Oh Dios! Oh Dios! Oh Dios! Oh Dios! E Dios ei. E Dios ku ta muri pa bo, ta yora pa bo, ta sklama pa bo. Oh Dios! Oh Dios! E ta sinti pa bo, mi ta stima bo ku henter mi kurason, mi forsa. E Dios di pakto, e Dios di aliansa, e Dios di matrimonio. E Dios ei, mi ta pa bo. Ami ta bo Dios. Ami ke pa bo sirbi mi i adorá mi den spiritu i bèrdat. Ami ta bo Dios. Kibra ke tradishonnan manera m'a papia na Abraham. M'a bisa Abraham, Sali for di bo famianan. E Dios di Hezekias ku pastor a papia ayera a lanta. Di papia awe meinta na bo, e Dios poderoso, e Dios santu, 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 e Dios santu, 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 e Dios poderoso, e Dios ei ministrando awe na bo bida, na bo spiritu. E Dios ei E Dios santu, e Dios puru, e Dios bunita, e Dios ku ba laga buta abou un banda pa bay hasi bo mes boluntat, pa bay hasi bo mes adorashonnan, pa bay hasi bo mes gananan, e ta papia na bo awe meinta. E Dios santu ei. Amen. Oh Dios pordona nos. Santu Dios ta, e ta fuerte. Amen, amen. Ku goso den mi kurason, Dios ta baila bo dilanti. I hubilo yena bo trono ku nos adorashon. Oh Dios, nos ta alsa bo. Adorando. Sí, Señor. Aleluya, Rey. Aleluya, Santo Papá. Abba, Padre. Oh, dilanti bo trono nos ta, Dios. Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional, ami y mi casá, ami y bo pastor, como profeta, nos ta trece Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional bo dilanti, Señor. Abo ta e Dios cu nos ta sirbi. Cu celo no aguanto scucha bo voz. Aleluya, Señor. Nos ta baila bo dilanti. Nos no ta Dios, pero nos ta bo sirbidor, Señor. Bo santunan, bo profetanan, bo pastor, oh Dios. Oh Señor, oh Dios, manera nos ta. A nos scucha bo voz. Den bo presencia nos ta perde nos mes y abo forma nos manera bo ke. Den bo presencia nos ta perde nos mes y abo forma nos manera bo ke. Den bo presencia nos ta perde nos mes y abo forma nos manera bo ke. Den bo presencia nos ta perde nos mes y abo forma nos manera bo ke. Ador'é, ador'é. Bo ta dilanti di un Dios poderoso, e úniko Dios, e úniko, e úniko, e úniko Dios, e úniko Dios. El a mustra ku ta E ta e úniko, e Dios riba tur diosnan. Tur dia tin ku dobla, ku lenga tin ku konfesá. Aki riba tera, bou di tera, den e awanan, den e shelunan, ku nos Dios ta e úniko Dios, ku ta E ta Dios. Nos ta e úniko Dios nos ta sirbi, e úniko Dios, Dios di Abraham, Isaki i Jakob, Dios di Israel, e Dios fuerte, e El Shaddai, El Roí ta su nòmber, El Elyon. Yahweh Nisi, Yahweh Rafa, Yahweh Rofekra, Yahweh Jireh, manifestá bo poder, manifestá bo gloria, manifestá bo poder. Hende ta keda hende, Dios ta Dios ku ta pone hende dobla nan rudia. Tur rudia ta dobla, tur lenga ta konfesá ku Dios ta Dios. E ta Immanuel, E ta Rei. E ta Rei di hustisia, E ta Rei di gloria, E ta Rei di misericordia, E ta Rei di hustisia, E ta Melkisedek, E ta e Sumo Sacerdote, E ta Dios, E ta bibu, E ta real, E ta bin ku su spada, E ta bini, E ta e spada mas cortante, E ta e Dios, E ta e Dios, E ta e Dios, E ta e Dios. Awe ta bati Buda, awe ta bati Mohamed, awe ta bati Hare Krishna, awe ta bati Vatican, bati religionnan, bati nan e piedranan, Señor, kibra nan, Señor, bati Mamon, bati Nihustan, bati, bati, bati tur e religionnan, Señor, lanta ku bo poder den nos, Señor. E Dios riba tur diosnan, Yahweh ta bo nomber, Señor. E Dios bibu, e Dios ku lo bati Satanas i su demonionan, e Dios ku lo bati i kibra tur e podernan di skuridat. E lo kibra nan. Si abo no kibra nan, e lo kibra nan, pero lo bo tin doló den bo kurason. Lo bo haña doló den bo spiritu pasobra bo a tende i bo no a obedesé. Obedesé Dios. Ami a konosé e Dios akí, e Dios ku, ey, e ta santu, santu, santu. E Dios kaminda mi karni ta tembla, e Dios ku mi ta muri di su dilanti, e Dios ku a stima mi ku eterno su amor, e Dios ku a stima mi. E ta mi Dios, e ta e Dios yalurs, e Dios ku a korta kadenanan, e Dios ku a saka mi for di e prisonnan di skuridat, e Dios ku a drenta, e Dios di kurashi ku a yuda mi lanta par bek, Zoraida, lanta i para riba e tradishonnan, lanta i kibra e diosnan di bo famianan, lanta i bati e katolikonan su diosnan, bati nan, Señor. Bati ku e tradishonnan ei, Señor. Tur ta diosnan di palu, diosnan di piedra, diosnan ku no tin rosea, diosnan morto. Anto esnan ku ta sirbiele, sirbi nan lo bira mes meskos ku nan. Si bo tin e dios falsunan, e dil ku nan. Si bo tin e diosnan di tradishon, dil ku nan. Hopi bia bo no sa E rais di bo malesa, e rais di bo pobresa, e rais di tantu divorsio, problema den kada famia, ta paso nan a deal ku un Dios robes i a keda ku e Dios ei. Anto den e iglesianan bo no ta wòrdu siñá pa bo komprondé e Dios falsunan ei. Bo tin ku deal ku nan. Bo tin ku deal ku e pikánan di e dios falsunan ku ta lanta kontra e Dios berdadero. Tata Santu, den e amor i grasia ku bo a ministrá na kada unu di bo yunan, kada unu di bo santunan, kada unu di bo skogínan, kada unu di nos, Señor. Te ama bo danki, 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 danki pa Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal den un akuerdo ami ku Elton, un pareha, un spiritu, un spiritu, un amor, un enseñansa, un akuerdo. Un union den spiritu i bèrdat, Señor. Nos ta kòrta i kibra i destruí tur desunion, tur desakuerdo, tur konflikto ku por a bini den riba nos pa aktonan inmoral di otro hende, krusnan di otro hende ku a wòrdu poné riba nos dos, Señor. Nos ta pidi Bo pa ranka i kita i destruí tur karga, tur kansansio ku otronan a pone riba nos, Tata, i nos ta desarmá nos mes, nos ta bira liber, liber pa su Spiritu ku bo a pone riba Pastor Elton i Profeta Soraida, no ta e spiritu di e karga niun hende. E yama e spiritu di libertat. Kaminda e spiritu di Dios ta, ei tin libertat. Amen. Laga e spiritu ku ta move den ministerio mi ta bendishoná internashonal yena bo ku e unshon pa bo por haña e spiritu kaminda tin libertat pa papia, libertat pa skohe pa e Dios riba tur otro dios. Ke e mesun palabranan ki mi ta yama e Dios ta dushi yu. Amoroso. Ora bo konosé e Dios poderoso, e Dios bunita aki, e Dios santu aki, bo ta namor'Ele, bo ta stim'Ele, bo no ta wòri ku nada mas den e mundu aki. Bo no ta wòri ku nada mas, pasobra El a stima bo kaba, El a libra bo kaba. Bo sa unda bo ta, unda bo ta bai, unda bo ta kana. Ai! E bendishon saserdotal, Numbernan seis, binti. 22 te ku 27. E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku Aaron i su yu hòmbernan, bisando, Asina boso mester bendishoná e yunan di Israel. E yunan di Israel ta nos tambe. Amen. Ku Señor bendishoná bo i warda bo. Ku Señor Adonai hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikordia di bo. Ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas, duna bo su shalom. Asina nan mester enfoká mi nòmber riba e yunan di Israel i e ora ei ami lo bendishoná nan. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo entrada, bo salida, bo bai i bin, bo sintá, bo oranan, bo trabou, bo finansa, bo salú, bo yunan, bo ñetunan, bo matrimonio, nos tur ta nos famianan, nos bisiñanan, bo yamada, bo ministerio. Bo eseinan, Dios bautisá bo den su spiritu i bèrdat, den spiritu i kandela, pa bo tin amor pa bo próhimo, pa bo bendishoná asta esnan ku ta maldishoná bo, asta esnan ku ta kalumiá bo, gritá bo. Ai, no wòri, pasobra nan ta hiba bo den e posishon kaminda bo mester ta. Pordoná bo enemigunan manera Dios a pordoná Abo ku mi, pordoná nos debedornan. I ku e palabranan aki mi ta bisa, Shalom, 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 pas, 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 den e nòmber di Yeshua. Mañan trempan pastor lo t'ei, awe tene mi den orashon, mi ta bai check up e karganta aki, e stem ku mi tin mester pa hasi mi trabou. Ta bai yendo dòkter un dis aki, a mi tira un kòntròl, un chekeo, ke ta pasando, paso e E ta bendishoná. Profeta Janet ta yama mi stem, stem angelical. Danki profeta. Ay Dios, danki.